Sayo buat jahat tapi tok niat jahat. Sayo masuk nerako tapi sayo tok niat pun masuk nerako. Lo ni perbuate menyebabke masuk nerako. Niat ikut demo nok niat gapo dio. Perbuate menyebabke masuk nerako. Ore masuk nerako ado niat nok masuk nerako? Tak dok. Jadi kalu ore buat alase, sayo buat jahat tapi tok niat, okey, awok masuk nerako tanpo niat. Kalu ore buat jahat, niat lagi. Denge niat demo masuk nerako. Doh lah masuk nerako, denge niat awok nok masuk nerako sebab awok nok buat kerjo jahat. Ni sayo tok niat pun, okey, awok masuk nerako jugok tapi tanpo niat lah. Tehe sikit, mugo tanpo niat deh. Tapi masuk nerako jugok lah. Duo-duonyo keno baka api ke Tuhe belako. Jadi alase lagu ni tok leh. Karuk kecek lagu ni. Sayo tok se sepak awok, tapi sayo sepak awok. Lagu mano nok buat? Sayo tak dok niat pun. Jadi kalu ore kato sayo buat jahat tapi tak dok niat jahat, kito panggil buleh 10 ore pakat gocoh dio. Bakpo gocoh sayo? Sayo pukul, sayo tok niat pun. Sayo pukul yo awok. Ko perlu pado niat baru bendo tu, niat tu baru jadi kejahate? Dok. Jange buat putar autar. Jange buat spin denge Tuhe.